tervist , kallid vaatajad taas tv seitsme stuudiosse saatesse Küsimärk . täna arutame teemal , mida arm ei kata . minu nimi on Külvi Maisov ja minuga on taas stuudios pastor Veiko Võsu , tere . tere . ja külaliseks on meil täna Tallinna Metodisti Kiriku pastor ja Metodisti seminari õppejõud ja ka doktorant Hindrek-Taavet Taimla , tere tulemast stuudiosse . tere , aitäh me alustame hästi kerge küsimusega kõigepealt , et räägi kõigepealt , mis on arm , kuidas sa seda defineeriksid ja kus on armuallikas mm ? -hmm. ma defineeriksin armu läbi selle , kuidas teda on kujutatud vanas ja uues testamendis . ja need nii heebreakeelne sõna kui , kui kreekakeelne on tegelikult võimalik tõlkida nii arm kui soosing ja ma tahaks luua sellise kuvandi või anda ühe sellise pildi , mis , mis ma arvan , et kõige paremini aitab inimesel piiblit lugedes armu kontseptsiooni mõista . ja kui , kui te kujutate ette kasvõi mingit filmitseeni , mida te näinud olete , kus üks inimene tuleb kuninga ette , tuleb kuningakotta ja tuleb kuninga või , või vaarao või tsaari või või , või keisri ette , kes istub siis oma troonil , siis see inimene füüsiliselt võib jääda nii , nagu ta on . ta võib tulla kõrgilt , ta võib isegi nina natuke püsti tõsta . või ta võib tulla nii , et kummardub kuninga ette , mis ajaloos enamikes kultuurides on normaalne et sa alandad ennast , sa alandad kuninga ette , sa lähed kas põlvili , sa kummardud või kui sa oled midagi valesti teinud kuninga suhtes või kuningriigi suhtes , siis sa lähed ninali . ja piibli üks selliseid läbivamaid motiive on see , et jumal annab alandlikele armu ja paneb vastu neile , kes on kõrgid või ülbed . ja see pilt sellest , et kas sa lähed kuninga ette nõnda , et su nina on püsti , või , või su nina on vastu maad , siis see tegelikult näitabki seda , kas sa saad armu või sa saad armutust . ja tavaliselt , kas , kui te mõtlete nende filmistseenide peale ka , siis ikkagi on nii , et kes läheb nina püsti , see korrigeeritakse . ja sealt on ainult nii-öelda allakäik füüsiliselt , seda siis kas lüüakse põlvile või , või midagi hullemat . aga need , kes lähevad ninale , sealt on võimalik ainult see , et kuningas ütleb tõuse , ülestõstmine ja , ja see sarnane kontseptsioon on ka selles , kui piibel räägib sellest , et kuidas meie armu saame Jumala silmis . see on ikkagi see , et me läheme kuninga ette , et saada tema soosingut , siis meil peab olema teatud südamehoiak . ja ma tahaks lugeda siit alustuseks Jakobuse neljandast peatükist , salmid kuus , seitse , kümme ja kaksteist aga ta annab veel suuremat armu , seepärast ta ütleb , Jumal paneb vastu ülbeile , aga alandikele annab armu . alistuge siis Jumalale , pange vastu kuradile , siis ta põgeneb teie juurest . ja salm kümme ütleb , et alanduge issanda ette , siis ta ülendab teid . ja salm kaksteist , ainult üks on seaduseandja ja kohtunik , tema , kes võib nii päästa kui hukata . nii et inimene , kes , kes tuleb Jumale ette ja alandab ennast , ta , tal on alandlik südamehoiak ja ta positsioneerib tegelikult ennast selleks , et ta saaks armu . ja , ja ta tegelikult ka tunnistab oma , isegi oma kehaga seda , et , et jumala käes või selle kuninga käes on ka kohtumõistmine , tema on see , kes võib päästa ja hukata , tema elu ise on kuninga käes . ja seda kuvandit võib kasutada ka selles mõttes armuga , mis ei ole nii-öelda päästev arm või õigeksmõistev arm , aga on selline , mõni ütleks koos töötav arm . noh , selles mõttes , et me armus kasvamega ka, ja see , kui me kasvame armuandides on ju , me lähme kuninga ette sooviga , et issand , mina tahaksin ka äh, sinu häält paremini kuulda äh, kristlasena või midagi sellist , siis me lähme ikkagi kuninga ette ja me küsime midagi . ja see , see arm on just selles , et , et , et kuni- , on kuninga võimuses seda meile kinkida , meile anda ja see soosingus kasvamine või nagu sa saades armu armu peale , on ka seotud sellesama nagu kuvandiga just sellepärast , et me ikkagi pöördume kuninga poole , kui me küsime . kas sa kirjeldaksid , ütleme kogudust või isegi ühiskonda , kelle peal on tõeliselt Jumala arm , mis on armu vili ? ma arvan , et üks ongi see , et see alandlikkus , see adumine , et ma , ma olen kuninga ette tulnud ja kus ma seda näen ühiskonnas , seda sellist alandlikkust ja jumala kartust , siis ma ütleks , et , et see on ühiskond ilmselt , kes on ka armu leidnud jumala silmis . ja , ja see on ilmselt kõige levinum fraas just Vanast Testamendist , et armu leida kellegi silmis . see on nii inimeste vahel kui jumala vahel , aga mis on , mis on nagu unikaalne Vanas Testamendis , on see omadussõna armuline ja see on ka omadussõna , mille kaudu Jumal ennast tutvustab teise Moosese kolmekümne neljandas peatükis , et mina olen halastaja , armuline , pika meelega ja rikas heldusest ja tõest . see on esimene kord Piibles , kui Jumal ütleb , milline ta on . ja see armuline , see sõna , mis on siis see on number kaks nii-öelda see , et on halastaja ja armuline , see on , see on sõna , mida Piibel kunagi ei kasuta inimese kohta , see on omadussõna , see on ainult midagi , mis kuulub Jumalale ja , ja ühiskond või kogudus või , või kogukond , kes ähm, , kes ähm, , kes elab sellises alandlikkuses jumala kartuses , nemad on kuidagi seda kogenud . et see , milles me elame , see , mis on meie võimuses kasutada , see , see , mida me eluks kasutame , millise kaaluga on meie elu , see tuleb kuskilt ülevalt ja meie oleme selle vastu võtnud . ma ei tea , kas see vastab küsimusele , aga , aga alandlikkus on , ma arvan , üks esimene vili kas ei ole ka nii , et kes on armu saanud , annab lihtsamini armu , kes on ära tundnud iseenda jõuetuse ja puudulikkuse nagu õigsusest kõrvale , pöördumise ja olemise ja on jumalas armu saanud , see on ka andestavam ja , ja võib-olla taastavam teistele , kes on kõrvale läinud . just ma arvan jah , kui see inimene , selle inimese südamehoiak armu saades on olnud õige sellepärast et kui me loeme Jeesuse tähendamissõnu , siis me võime lugeda ka nendest , kes said armu , said oma võla andeks ja siis läksid ja riisusid . ja selle suhtes on , on kuninga viha tuleb selle peale just sellepärast , et ta on saanud soosingute armu . aga ilmselt see südame hoiaks seal kuninga ees . võib-olla põlved füüsiliselt olid maas , aga süda , südames oli nina püsti ja ta mõtles , nüüd ma lähen ja võtan oma ja , ja , ja sellise südamehoiakuga armu saanud inimene , kes kasutab armu siis ära kurjaks . see liigub ilmselt selle poole , kus arm lõpeb mm. . kas arm lõpeb <laughs> ? jah , seda armu , see arm võib lõppeda ja seda armu ei lõpeta , ma arvan , inimene . aga tema , kes on armuline . ja kui me seda teise moosuse kolmekümne neljanda peatüki visiitkaarti nii-öelda edasi loeme , siis , siis peale seda armastust , seda heldust ja , ja ja olles , olles rikas heldusest ja tõest , ta läheb ka selle poole , et jumal on andestav , aga äh, ma ka karistan seda äh, , kes , kes käib ülekohtus ja , ja selles mõttes on selged piirid , aga need piirid tõmbab Jumal . ma tahaks küsida seda , et äh, piibli valgel , mis on need põhilised jooned , mis äh, inimese äh, ütleme , armu ära lõpetavad Jumala poolt mm ? -hmm. mis mi, , kui sa, sa oled teoloogia doktorant , see sul on üsna hea ülevaade või läbivaade tervest piiblist , kui sa nagu kolme sellist põhilist joont tooksid esile mm ? -hmm ma ei tea , kas täpselt kolm tuleb , aga mõned sellised , sellised piirid või jooned , kus ma näen , et , et keegi nagu nüüd läks siit välja , et siin tundub , et arm lõpeb ta jaoks ja kui me mõtleme näiteks Danieli raamatu peale , see on üles seatud väga huvitava sellise struktuuriga , kuna ta on osaliselt arameakeelne , siis raamatu selline kirjanduslik disain soovitab meil lugeda neljandat ja viiendat peatükki koos võrdluses . ja ühes nendest , esimeses on , on meil siis lugu kuningast Nebukadnetšerist , kes , kes hakkab halvasti toimima selle kuningriigiga , mis talle antud on . ja kes ei tunnista seda jumala võimu nagu tema võimu üle . ja ta loomastub sõna otseses mõttes ja metsistub ja , aga siis parandab meelt ja kiidab Jumalat . ja siis järgmises peatükis on meil lugupeetud Sassarist . see on kuulus selle poolest , et seal tuleb käsi seina peale , mis kirjutab need sõnad ja seal tundub , et , et , et sellele võimukandjale lõpetatakse armu , seal ei ole mingit armu . ja selles võrdluses me justkui näeme , et et kas see , kellel on armu ja soosingud nii palju , et on pandud tuhandete üle valitsema , juhtima mitte ainult ennast , aga , aga riike ja ja , ja , ja paljusid ressursse , siis nendel see soosing on selgelt suur . Nad kannavad suurt võimu . ja kui nad ei tunnista , et see on Jumal , et kui nad ei võta sedasama südamehoiakut ja panevad nagu vastu , siis ühel hetkel ta läheb sealt piirist välja ja Pelsassariga me näeme seda . et meil ei ole ühtegi vihjet vähemalt pühakirjas , et et midagi ka nii-öelda teise , teispoole ilma oleks tema , tema jaoks kuidagi hästi läinud . ei tea seda , aga tundub , et temal armuaeg sai otsa , temal seda meeleparandust ei tulnud . ja , ja siis ühel hetkel oli juba hilja . nii et äh, ma ütleksin , et sellised jooned on tuntavad , aga neid jooni äh, ma , ma ei tea , jah , ma ei suuda vist sellist kolme punkti öelda , ma pigem ütlen , et , et selline jätkuv kõrkus ja ülbus , ja vastupanu alistada sellele , kes on sulle andnud armu või andnud võimu või andnud mingisuguse muu ressursi . see viib lõpuks nagu armutusse ja , ja meeleparandus , ümberpöördumine , alandlikkus , see on see , mis , mis viib tagasi selle armu juurde . kui sa räägid valitsejatest ja praeguses poliitilises seisundis ka mõtlema hakates , see ju kõik laieneb ka maale , rahvale ja võib-olla riikidele ja , ja maailmavalitsejatele , et me teame , et , et on sõdade alustajaid ja sõdade võib-olla selliseid propageerijaid ja õhutajaid ja , ja vihkavad mõtteviisi . kuidas sa näed , jumal , nende inimestega ? võib-olla räägi sellest aspekt , mm -hmm. aspektist üldse , mis toimub rahvaga selliste valitsejate all ? no selliste valitsejate all , kus , kus kellelgi on selline meeletu võim , aga ka potentsiaal anda elu ja see on oluline , sellepärast et ka Nebukenetsari puhul see , see unenägu , mis ta seal näeb sellisest elupuust justkui , see näitab seda , et , et tegelikult ka tema riigil oli võimalik elu luua inimestele ja turvalisust ja , ja õnnistust , aga kui võtta see negatiivne pool , selle nagu ärakasutamine , korruptsioon ja selline veel , veel sõtta minemine teise riigiga , seal juhtub see , et see soosing ja arm , mida jumal on neile osutanud , sellest kannatavad äh, , selle ärakasutamisest kannatavad tuhanded , võib-olla miljonid elud yeah. nagu praegu . et näiteks nepuke Netseri peal , Sassari puhul , aga nüüd ka need riigijuhid , kes on , on sõda alustanud , niikaua kui Jumal neile annab armu mm , -hmm. siis selles mõttes me võime öelda , oo , Jumal on armuline , ootab , et nad meelt parandaksid , jah , aga sellel hetkel noh , tuhanded miljonid elu võivad kannatada . ja selles mõttes see arm on niivõrd palju suurema kaaluga nagu nende puhul , kellel on rohkem , rohkem antud . kas rahvastel võib oma arm või armuaeg ? läbi saada , noh , võib-olla isegi kas on vale küsimus , sest me ju ajaloos teame , et see on juhtunud mitmel korral . millised on need tulemused , kui arm läbi saab ühel rahval ? jah , ja kui sa ütled , arm läbi saab ühe rahval , siis ma tahaks lihtsalt nagu lisada see kommentaari , et see ei tähenda , et iga nüüd indiviid jah , et , et keegi nüüd mm. sellepärast võrgusse läheb või , või jääb äh, nagu isiklikult ilma ju, jumalast või , või igavesest elust koos jumalaga äh, . aga mida see võib tähendada , on jah , et ühe riigi äh, olemine , kas siis vabana äh, või noh , saades okupeeritud äh, selles mõttes nende staatus võib tõesti nagu muutuda ja me näeme nagu pühakirjas selgeid nagu lugusi sellest , mis on raske muidugi pühakirja ja nagu maailma olukorra võrdluses on just see , et , et kas me räägime Jumala valitud rahvaste , nendest saatusest või siis me räägime lihtsalt maailma rahvastest . aga küll aga me näeme , et ka teiste kui kõigi paganrahvaste puhul Jumal tõmbab jooni ja näiteks kui me loeme esimese Mooses viieteistkümnendast peatükist , seal on huvitav olukord , kus jumal loob Abrahamiga lepingut ja , ja paneb ta magama <laughs> sellel kõige tähtsamal hetkel ja siis öeldakse , ma ei tea , kas Abraham vist magabki sellel hetkel , aga no meie teame , et öeldakse , et mis selle rahvaga edasi saab . ja meile viidatakse selle orjapõlvele , mis kestab , on ju , et nelisada aastat ja siis saab , saab , saab kätte see hetk , kus üks rahvas võetakse maalt ära ja jumal toob oma rahva asemele . aga seal on selline huvitav kommentaar , et , et see juhtus enne selle , see ei juhtu enne sellepärast , et emollaste süü ei , kui nende kurjus ja. ei ole veel saanud seda täit mõõtu mm . -hmm. ja see on huvitav , et , et , et armuline jumal justkui annab siis nelisada aastat ühele rahvale nagu meelt parandada <laughs> . ja noh , autor kirjutab seda nagu tagasivaates ja , ja noh , meil on teaduses , et ilmselt ei parandanud sellepärast et nad , nad võeti ära sealt nelisada aastat kurjuse kasvamist on noh yeah. <laughs> . ja , ja teiste orjust samal ajal mõistate , et need noh , see on , need on mastaabid yeah. , millest ma arvan , inimene ei, ei suuda nagu neid hoomata mm . -hmm. aga samas on mingisugused jooned , mida jumal tõmbab ajas mm -hmm. ja ühe rahva ka geograafilises nii-öelda paiknemises ja staatuses ja ütleb , nüüd aitab kõik kolivad teised sisse . nüüd meenub mulle Joona , kellele öeldi nelikümmend päeva . eks ole , nii neve pöördu nelikümmend päeva ja tõepoolest see kuningas võttis ja ütles terve rahvas , kõik loomad ka , väetimad lapsed ka nüüd pastume ja palvetame kotiriides . ja mida Joona ütleb , ma , ma pahandan , sest nad Just. on mu vaenlased ja ma teadsin jumala , et sa tahad neile armu anda . ja mida Joona tsiteerib teise moosuse kolmkümmend neli , kus sedasama visiitkaarti , kus jumal ütleb , et ma olen halaste arvamine . et kui jumal ütleb , et ma teadsin , et sa oled see , kes sa oled ja sa ikka saad sinu . sa ei teinud seda , mida mina oleks tahtnud , et rahvas saab . et ja. me peame , see on , kas see ei ole püha maa kohtumõistmine ? et me ei tohiks tegelikult nii väga ise hakata arvama , kuidas sa sellest räägid ? ma räägikski sellest , seesamal kirjakoht , mis ma lugesin siit Jaakobuse neli kaksteist , et ainult üks on seaduseandja ja kohtunik , tema , kes võib päästa mm -hmm. kui ka hukata . ja kui meie . Enda kätte võtame selle haamri , kohtuniku haamri . et otsustada , see ilmselt läheb põrgusse , see taevasse , selle riigiga läheb nii või selle rahvaga läheb naa . siis see haamer on meie kätukestele liiga suur mm. . ja see on haamer , mida pühakiri ütleb , et ärge võtke oma kätte . mida mina saan võtta pühakirja valgel oma kätte , on öelda ka selle , ka seal nende riigijuhtide suhtes , kes sõda alustavad , et palun väga , siin on Danieli raamatu neljas peatükk , viies peatükk . kui sa oled ülbe , kui sa ei tunnista , et su võim on jumalalt , ei alanda ennast ja ei hakka selle rahva eest hoolitsema , siis noh , siis on käsi seinal ühel või teisel hetkel . ja ma saan öelda , et sinu trajektoor on praegu armutus . ma ei saa öelda , et see noh , et jumal midagi viimasel hetkel ei muuda . aga , aga ma saan öelda , et sinu, sa suundud praegu selles suunas pühakirja valgel et paranda meelt . just , just ja , ja , ja teise ja , ja noh , samamoodi ka teises suunas vastavale , et aga lihtsalt , kas minu nüüd hinnang on adekvaatne , kas , kas minu teada on kõik , mis , mis ühe riigijuhi südames toimub ? seda teab Jumal . ma julgen sulle ühe hästi küsimuse esitada , millele vist paljud ei julge mõtelda ja vastuseid ei ole , aga me usaldame , et äkki kuuleme sinult mm . -hmm eesavi situatsioon , seal on see salm , kus ta ütleb , et silmaveega ta otsis meeleparandust ja ta seda enam ei leidnud mm . -hmm. ta oli teinud midagi , mida ta hiljem väga kibedasti kahetses yeah. . mida see tähendab mm ? -hmm. no ees , eesavi loos on meil selles mõttes selline korduv eeden , kus midagi on võetud , midagi pikemaajalist jumala õnnistust on ära antud midagi väga lühiajalise , kiire otsusega yeah. ja iseka otsusega . et see , kas , kas Adam või Eva võtavad sellest viljast või see , kas eesav tahab kiiresti suppi saada , need on noh , selles mõttes nagu sama asi . et saada kiiresti midagi kätte , andes midagi väga igavikulist ära <laughs> . see on see , mis oli seal olukorras pöördumatu mitte nii väga Ees- enda selles mõttes lõplik olukord nagu Jumalaga , aga lihtsalt see , et seda esmasünniõigust , see on midagi , mida mm. ta ei saanud nagu tagasi ja seda ta tegelikult oleks tahtnud , ma usun . ja see , see selles mõttes on , on nagu raske ja siin me peame natuke peaks võib-olla selgitama , mis asi see esmasünniõigus on ja miks see nii oluline on , aga selleks meil vist aega ei ole . aga Ees- ja Jakobi suhtes on palju tegelikult selle , seda armu leidmise keelt just vendade vahel yeah. et seda ma soovitan lugeda , sest see on üks tihe , need on väga tihedad peatükid , kus see sõna arm ja armu leidmine teise silmis tuleb esile ja see oleks täitsa väärt eraldi uurida ja , ja eksegeesi teha <laughs> . me mäletame lähiajaloost , kuidas , kuidas soome rahvas parandas meelt , kui ta sai sõna ja kuidas eesti rahvas ei parandanud meelt , kui ta sai ka sõna jumalalt , et siin on noh , meie enda veel vanavanemad ja võib-olla vanavanemad , vanemad eh, olid , elasid kõike seda läbi eh, kus jumala arm , noh , selles mõttes riigi jaoks sai otsa või seda ei võetud õigemini vastu , seda armupakkumist ja põhjanaabritel oli , oli teistmoodi mm . -hmm. ja tuli karistaja , võiks ütelda , ma ütleks selle kohta ja me saime sellest karistusest viiskümmend aastat osa mm . -hmm. et eh, kui me mõtleme korraks ja me oleme siin saadetes rääkinud ka sellisest asjast nagu abort ja ja inimeste hävitamine . me nägime , räägime sõjast , me räägime sellest , mida me silma ees näeme . aga taustal on veel midagi ja , ja palju sügavamad ja suuremad asjad , mis , mis võib-olla on mõne rahva jaoks olnud nagu just selleks karika viimasteks tilkadeks , karikas ongi nüüd üle voolamas mm . -hmm. kas sa ? Piiblist ma usun , sa oskad näiteid tuua ka tänases päevas , et kus see karikas on inim- rahvaste jaoks täis saanud mm ? -hmm. no ma arvan , et selle karika täissaamine jällegi ühe rahva jaoks Üh, ilmselt on selle riigi mastaabis ja toimimise mastaabis väga-väga jube , aga kui ma mõtlen seda ka , kuidas mm, , kuidas mingid ajaperioodid on inimesi jumalale nagu lähemale toonud ja mida , mida eesti rahvas , ka kristlaskond jagab nüüd , mis oli nagu nii-öelda rikkus selles , selle Nõukogude aja nagu sees , siis , siis ma näen , et jumala arm nagu mingis mõttes saadab meid ka , ka läbi justkui peale sellist riiklikku kohtumõistmist , aga tõsi ta on , et hoiatusi oli , oli , ma usun , ka võimalusi meeleparanduseks on ka neid lugusid tõepoolest , kus soomlased , nad ühel hetkel panid , panid ka kõige suuremad riigijuhid seal põlved maha ja just me näeme seda justkui nagu seda kuninga etteastumise kuvandit . aga see , see karika täissaamine , see on jällegi midagi , mis on , ma arvan , meile inimestele nagu liiga suur , et , et hoomata . aga , aga jällegi mis on nagu läbiv muster nendes kõikides on seesama , ma tulen jälle selle südamehoiaku juurde tagasi , milline on siis selle rahva või selle rahva riigijuhtide südamehoiak ja alandlikkus . ja kui seal on ikkagi nii , et me saame ise ja. siis noh , siis meid pannakse ninali ja , ja , ja ülejäänud , kes meie all on , kannatavad räägi natukene Vaaraost , Egiptuse Vaarao , kellega Mooses pidi kümme korda seisma vastakuti ja kelle kohta siis Jumal mingil hetkel ütleb , et nüüd ma annangi ta südame paadumisse . et see on minu meelest teema , millest vahel inimesed mõtlevad , et kuidas Jumal siis annab . Mm -hmm. et vihakarikas olla . noh , või Uuesti Estoniamendis , kus ta <laughs> ütleb väga selgelt , et ma annan armu sellele , kellele ma annan ja paadutan keda tahan , et noh , see on minu valik . väga just. karm . <laughs> <Ja. laughs> Teise Roosase raamat , kui ta hakkab rääkima vaaraust , siis heebra keeles tuleb see natuke paremini esile , kuidas see kuvand on juba selline , et , et see mees ei ole , ei alusta nagu puhtalt lehelt , aga ta selleks hetkeks , kui teda kirjeldatakse , on ta nagu juba kurjuse kehastus . just sellepärast , et tema võtab nende kõige väetimate elud enda kätte ja ütleb , et nemad ei pea elama Ma . mainisid siin aborti , et see kontseptsioon , et keegi ütleb , et minu elu on minul on see , minul on see võime öelda , et ei , tema ei pea elama . ühesõnaga Vaara oli selle nagu meister ja tema selline võrgkuju on tegelikult Heroodias uues , uues testamendis , kes ei ole mitte kuidagi puhtam poiss . ja Vaara puhul me tõesti loeme seda , et mõned salmid ütlevad , et ta ise kivistas või , või kõvendas või tegi kõvaks oma südame ja teised salmid ütlevad , et jumal tegi selle kõvaks ja kui seda suuremat lugu vaadata , siis me näeme seda , et tegelikult Jumal oma armus , veidral kujul , aga oma armus kiirendab seda protsessi , mis tegelikult seda trajektoori , kuhu ja. Vaara oli juba suundumas oma südamega ja sellest , aga , aga meie nagu tekstis juba nagu alguses näeme , et , et selline riigijuht , kes on ju seal juba lapsi laseb hukata , et et need asjad olid juba siis kehvasti ja Egiptus samamoodi need , need , need kümme needust jah , mis , mis neid tabavad , seal , seal on meeleparandusaeg , seal on , seal on nagu , seal on armuaeg . ja ja, ähm, ja seda ümberpöördumist ei tule ja siis ühe, ühel hetkel on , on neil kehvasti ja , ja , ja taval tavarahvas kannatab ka sellepärast , et me , me isegi loeme , et Iisraeli rahvas leidis armu egiptlaste silmis . kuidas nad leidsid armu ? egiptlased andsid oma vara neile ja. kaasa . ja , ja arm alati on seotud kingitusega , seal kohas isegi sellise materiaalse kingitusega võib-olla sunnitult , aga see , et , et, et kogu rahvas nagu kannatab ka need , kes seal on ju meres ei hukku , need sõdurid ja aga , aga , aga kogu rahvas kannatas nüüd sellel hetkel , sest meeleparandust ei tulnud . kas Rooma kirjas ka see muster kuidagi kordub , kus jumal ütleb , et te olete küsinud või ära pöördunud minust ja mitte hoolinud loojast olete pöördunud looja , loodu poole ja mina nüüd annan teid teie sellesse südame kurjusesse . Rooma kirja esimeses peatükis on täpselt sama asi jah , et , et Pauluse ütleb , et ta annab mõista , ta hakkab rääkima sellest , kuidas Jumala õigus on ilmunud ja sellest on enamik Rooma kirje , aga algul ta ütleb ka sellest , kuidas Jumala viha on , on ilmunud ja siis ta räägib inimesest või inimkonnast , kes on , kes on vahetanud selle au , mis nad on elavalt Jumalalt saanud selle au vastu , mis on loodus , nad on loojalt saanud au kirkuse , vahetanud selle vastu ja ülistanud loodut mm -hmm. looja asemel . ja , ja seal tõesti jumal annab nad selle kätte , mida nende süda ihkab . ja nii vaare kui , kui selle roomakirja Valgelmaa mulle meenub midagi , mis ta siia sluues oma ühes lühikeses raamatus ütleb , et , et lõpuks on ainult kahte sorti inimene , inimesi , neid , kes ütlevad jumalale nagu meie see palves , et sinu tahe sündigu yeah. . ja ne- , ja need , kellele Jumal ütleb , okei okay, , sinu tahe sündigu oh, wow. <laughs> . ja , ja see mõte on just seesama , et , et , et kui sa oled ennast tahtnud mm -hmm. üle Jumale mm , -hmm. siis sa saad seda mm . -hmm. aga sa ei saa Jumalat ja , ja see , see on põrgu <laughs> , kui sa ei saa Jumalat , ükskõik kuidas põrgud kirjeldatakse , see , et sul ei ole teda , kes on sind loonud ja armastanud see ongi kõige hullem , hullem reaalsus või , või ütleme , lõplik reaalsus inim , inimolendiga . aga , aga see teine , et , et kui inimese südames on seda , seda alandlikkust kuninga ees , et sinu tahe sündigu , siis , siis kas noh , ka viimasel hetkel on ju mees ristil , mõtle mu peale , seal on seda südames seda mm. seda nagu alandlikkust . ja siin me tuleme selle momendi juurde ja selle teksti juurde , mis ütleb , et on üks , üks eksimus , üks patt , ütleme , mis on , mida ei saa , andeks ei siin ega tulevas ja see on siis pühavaimu solvamine pühavaimu kohta ütlemine , vot väga paljud inimesed küsivad seda , kas ma olen solvanud püha vaimu , kas ma olen , kas see on patt , mida ma nüüd ei saagi andeks ja , ja üsna paljud on selle koorma all mm -hmm. ja käivad , on ka minu juurde tulnud , et kas sa võiksid paluda sellepärast mul on , ma olen nendega tegelenud , aga ma tahaksin nüüd kuulda sinu käest , mm -hmm. et et mida sina ütled selle kohta mm ? -hmm. no pastorina samamoodi , ma olen kogenud sama asja , et inimene tuleb suures mures ja tegelikult ta , ta süda on nagu murettundev , selles mõttes meelt parandav . ja ta kui, mõtleb , et äkki ma olen solvanud püha vaimu ja vahepeal on see lihtsalt see , et ta nagu ei , et ma ei kuule enam püha vaimu häält või ma ei tunne nagu jumala juhatust . aga teinekord on see tõesti mingisugune tegu , milles , milles ta mõtleb , et nüüd oli , nüüd oli nagu kõik . ja ma julgeks öelda ja see on nagu julge ütlemine , aga teoloogiliselt ma arvan , peab paika , et , et , et see inimene ei ole solvanud püha vaimu sellises lõplikus mõttes nagu , nagu Jeesus sellest räägib või Hebra kiri viitab või ka ilmutuse raamat . just sellepärast , et püha vaim on see , kes toob meile patutunnetuse . inimene , kes tuleb sinu juurde patu , patu tunnetades ja selle koormat tunnetades ja tajudes , et ta on süüdi tal on ikka veel kõrv avatud sellele , kes koputab südame tunnistusele . nüüd inimene , kes on apaatne ja , ja , ja , ja eitab pattu . me loeme Pauluse kirjadest , et , et algkogudustes oli inimesi , kes jätkasid patus , neid konfronteeriti ja siis Paulus ütleb nende kohta päris karmilt lõpuks , on ju . diskurantseikoguduses , et ja , ja, ja , ja me loeme , et et umbes , et usaldage nad saatanaga , et mõtleme , mis asja <laughs> . aga see mõiste on see , et nad, nad kogukonnast tõrjutakse välja , sest , sest nad on püsinud selles , nad eitavad seda , nad on apaatsed patu suhtes ja Paulus , ma arvan , see loogika on just see , et neil on vaja nagu seal põhjas ära käia mm -hmm. ja võib-olla see aitab , see on karm , aga , aga seal on just see , ma arvan , et seal on just see piir , kus , kus on see nagu pühavõimas oluline sellises , sellises mõttes , kus keegi on püsinud selles südame kivi kivistamises nii kaua , et ta muutub täiesti apaatseks . keegi , kes on väga suures mures selle üle , et kas ta on nüüd liiga palju pattu teinud , siiralt tahab kahetseda . ma arvan , et tema puhul ma pastorina viikeste salmide juurde , mis räägivad sellest , kuidas püha vaim meie valmi , vaimuga tunnistab , et me tema omad oleme ja vaatame , vaataks seda , et kas temas on päästekindlus , mitte see , kas ta on püha vaimu solvand . aga nüüd äh, Jeesuse puhul Mattiase kaheteistkümnendas peatükis , seal ta räägib ka sellest , kuidas , kuidas inimene võib äh, teha ja öelda midagi , mida ta püha vaimu suhtes teeb ja , ja siis ei saa andeks ei sellel ega tulevasel ajastul ja selle konteksti me tihtipeale unustame ära . seal on tegelikult kontekst selles , et sa annad hinnangu sellele , mida Jumal on tegelikult teinud yeah. läbi inimese ja sa omistad selle töö kuradile . ehk siis teistsõnu , Jeesust seal süüdistatakse koostöös , ta vabastas kedagi , kes oli nii , kui ma nüüd õigesti mäletan , kurt ja tumm ja , ja veel kurjast vaimust vaevatud ja Jeesus ise ütleb , et aga mina jumala vaimu abil olen seda teinud . ja nemad ütlevad ei , et see on teema . ja see on see kontekst , kus Jeesus ütleb . oot-oot , ettevaatust . ja , ja ma mõtlen , siinkohal võiks nagu ma ei , ma ei , ma, ma ei valda seda teemat nagu terviklikult , aga ma arvan , et on tark olla väga ettevaatlik selle suhtes , kui me näeme mingit väeavaldust , mingit jumala liikumist , mis võib-olla meile tundub selline , et äkki see ikkagi ei ole Jumal , siis anda avalikke hinnanguid selle kohta , öeldes , et see ei ole Jumal . kuigi selle , ma arvan , saab veel andeks , veel hullem öelda selle kohta , mida püha vaim tegelikult teeb , et see on kuradist . vot see , see on see , seal jooksevad needsamad jooned , kus ma mõtlen , et ma ei soovita siit üle astuda , sest Jeesus ka ei soovitanud mm . -hmm see on konkreetne vastuütlemine Jumala tööle ja Jumala vaimule ootamata ja Jumala kartust omamata , eks nagu Kamaliel ütles , et kui see on Jumala töö , siis saan mina ju pihta , et ärgem Just. hakakem võitlema Jumala tööga . ma arvan , et seal see südamehoiak on pigem õige öö, selle variseri mõttes , kes , kes ütleb oma kaasvariseri talle Jeesuse suhtes , kui see on Jumalast , siis ei saa meie seda peatada kui see on inimeses , siis see varsti sureb välja . ma arvan , et see on see õige nagu suhtumine selliste ja. asjade puhul , mida me täpselt ei suuda tunnetada , et mm. . no me ja. oleme , me oleme igavikulised olendid , et ja see see kontekst , mida ka Paulus toob esile , et , et anda , anda nad saatana kätte , seal on hästi selgelt ju ka veel öeldud , et nende hinged võiksid pääseda , ehk et nad saaksid veel meeleparandust . lõpuks see elu on siin hästi üürik ja lühike , aga , aga meie , meie ütleme see siin elus , mida me teeme , millised valikud me teeme ja , ja kuidas me siin toimetame lõpuks siis kajastuvad igavikus , mis on nagu noh , siin ei ole ajalist mõõdet . ja , ja , ja kui me räägime näiteks konkreetselt inimestest , kellel on teatud sõltuvused teatud pikkade aastate jooksul kujunenud nagu sellised patuharjumused , siis noh , nüüd on see teadus kõik meile ka psühholoogias saadaval , kus , kus me saame aru , kuidas toimub manipulatsioon . kuidas see , kui me aitame inimest , tegelikult ei aita inimest ja. ja kuidas tal on vaja seda konfrontatsiooni ja Öelda , et kuule , kui sa praegu Lootuse külla ei lähe , siis sa sured . ja seal on rohkem armu tegelikult kui selles , et öelda , noh , tule jälle , me toidame sind ja anname sulle uue võimaluse . ja , ja ma arvan , Paulus tabab selle ära ja ütleb nii karmilt just sellesama asja pärast , et tähtis on see , et lõpuks need inimesed oleksid Jumala juures nii et praegu koguduse uksed pange kinni . aga kuidas , vot jälle pastorina mul on hea sinu käest küsida , kui , kui nagu õppejõuna ka ja , ja võib-olla rohkem selles mõttes selle teemaga kursis . vot Paulus ütleb , et , et me eraldaksime need inimesed . nüüd siin on see kohtu mõistmise , noh nagu sa ennem ka ütlesid , et see kohtu mõistmise haamer ei oleks meie käes mm . -hmm. ja , ja siis selle otsuse tegemine toon konkreetse näite , inimene elab ühes konkreetses patus ja ta teab , et see on patt ka . või noh , ütleme kohati teab ja kohati ei tea , tunnistab ja ei tunnista ja küsimus ei ole mitte suitsetamisest või joomisest , vaid hoopis palju rängemast loost . ja samaaegselt ta on koguduse liige , laulab kooris ja on , on nagu noh , justkui ei oleks mitte midagi mm . -hmm. milline nüüd siin see , see lahendus peaks olema ? Mm -hmm. kui temaga on räägitud üks kord , kaks korda , kolm korda võib-olla ja ikkagi muutust ei ole mm , -hmm. toimub hoopis rohkem varjamist mm , -hmm. siis kas siin on nüüd seda haamrit ? nii-öelda vaja hoida või , või mitte hoida . loomulikult me ei , me ei mõista inimest hukka , aga , aga noh , et , et see vot seesama saatanale üle andmine mm . -hmm. et kas see on ka tänasel päeval praktika ja , ja kuidas sa sellises olukorras käituksid mm ? -hmm. ma kindlasti võib-olla seda fraasi igaks juhuks ei kasuta <laughs> . et kallis kogudes , et me <laughs> anname kellelegi saatanale üle mm -hmm. , aga me räägime siin ühest teisest haamrist , see ei ole see haamer , mis otsustab inimese igaviku üle ja siin pastorina näiteks ka või juhina või ka koguduse juhatuse liikmena kas või kes , kes näeb seda olukorda , sa pead ikkagi võtma vastutuse selle eest , et sa juhid kogu karja . ja see , mis on nagu armuline mitte selle ühe inimese suhtes , aga kogu karja suhtes ja antud olukorras ma , ma tõepoolest arvan , et , et seda seal nagu nende joonte tõmbamine peab olema selline tugev ja konkreetne . ja kui see on , kas see näide , mis sa tõid , oli nagu selline salapatt või mida kogudus ei teadnud yeah. jah ? et , et siis seal tegelikult võib tulla ka see olukord , kus , kus miski peab nagu avalikkuse ette tulema . aga piibli jällegi juhised on meile on ju selged , et kui sa lähed ja oma vennale <laughs> aitad selgitada , mis , mis on toimunud , ta ei kuule sind , võta keegi kaasa ja ma arvan , koguduse puhul seal see võiks olla keegi teine inimene , kes on noh , juhtivas rollis . ja kui seda ei toimu , siis tegelikult ka ühel hetkel koguduse , kui vaja , siis peab kogu , terve koguduse ette avalikkusele see tooma või siis lihtsalt lõpetama selle inimese nagu kas siis aktiivsuse või , või võib-olla mingites olukordades ka liikmelisuse nii et see on noh , sellise organisatsiooni juhtimise nagu tasandil mm . -hmm. aga , aga , aga mitte lõpetada selle inimese eest palvetamist yeah. . Mm -hmm. <laughs> et , et siin see vend Andreju , kes , kes küsis viie äh, tuhande kristlase käest , et kes , kes viimati Saddam Husseini eest palvetas , siis oli Saddam Hussein veel elavate kirjas ja ühtegi kätt ei tõuse ja siis vend Andre küsib , et mis te arvate , kas see võiks olla üks põhjus , miks see mees on , kes ta on täna mm. ? Yeah. <laughs> et see mõte , et , et inimene on ka, ka juht või , või , või ütleme ka siis see , kes on selles sõltuvuses või , või selles patus elab . inimene on kõige rohkem kadunud siis , kui keegi teda enam ei otsi mm. . ja , ja , ja kui me selles mõttes , me ei loo- , me ei , me ei , me ei kanna teda , me ei anna talle võib-olla aukohta oma kogukonnas , aga äh, me ootame teda avatud kätega , kui ta otsustab ümber pöörduda ja me paletame te, tema eest seni , kuni ta seal võõral maal eksleb . ja , ja , ja armastusega konfronteerime . noh , lihtsalt jälle laiendan seda mõtet , see , kui see tegevus on olnud kümneid aastaid mm. , siis kas ei ole nii , et , et sellesama inimese tegevus koguduse keskel ilma , et oleks välja pandud ära nii-öelda isoleeritud teatud mõttes mm. ette , ja temast palvetatakse ka , aga et ta võiks meelt parandada , ei mõjuta tervet kogudust kui Kristuse ihu mm. . kui ta selle koguduse sees on ja seal ka veel toimetab <laughs> . No, ma ei , ma ei kujuta seda ette , kuidas ta ei mõjuta , ta kindlasti mõjutab , et , et see on selle haputaigna lugu , et Just, kui jah. see seal sees juba on , siis , siis see teeb oma töö . ehk et ikkagi see lõige oleks vajalik ? absoluutselt , jah , armastusega aga ole , oleks vajalik ma olengi just mõelnud Hebra kümme kakskümmend kuus ütleb , et kui me tahtlikult teeme mm. veel pattu pärast seda , kui me oleme õppinud tundma tõde , siis ütleb , et ei olegi enam ohvrit pattude eest mm . -hmm. mina olen natukene na Ameerika taustaga ka, ka küll ajutiselt , aga ja nägin Ameerikas selliseid suhtumisi patu suhtes , mis ütlesid Jeesus ja Kristuse ohver on meie eest kõik kinni maksnud mm . -hmm. ja nüüd me võime niimoodi elada , nagu me jaksame , jaksame ja oskame , aga no okei okay, , me oleme ju kõik inimesed , et see armuandmise nagu hüperarmuks me vahel kutsume seda ja, või superarmuks . et äh, räägi selles suhtes , et piiblis on , ma tean ka neljanda moose see viisteist peatükk räägib , et . Need patud olid ikkagi meelega tehtud patud , mida ei kaetud ka Vanas Testamendis , et need olid siiski need , mis olid kas mm , -hmm. kas tahtmatud või kogemata . Iisraeli seast pidi hävitama inimese , kes läks ja lihtsalt tappis kedagi , eks ole . see on see õpetus üks kord päästetud , alatiseks päästetud mm . -hmm ütleme konkreetselt , kuna sa Hebra kirjas selle , selle esimese kirjakoha tõid , siis Hebra kiri, kiri räägib muidugi , ta vaatab tagasi sellele ajale , kui oli ohvriteenistus , kui pidi toodama ohvri loomi ja , ja räägib sellest , kuidas loomulikult nende sikkude , sokkude veri , need ei , see ei saanud tuua nagu täielikku päästet . ja seal me peame ka vaatama , mis peatükis ta räägib sellest nii-öelda sellest yeah. , sellest teenistusest nagu tagasi vaatasin , mis on nüüd praeguse koguduse olukord . aga tõepoolest , heebra kiri hoiatav , on väga hoiataval toonil selle suhtes , et , et kui sa oled juba tõdet tundnud , tundma ja , ja püsid sellel teel , püsid selles patus , siis , siis ühel hetkel jälle see joon võib nagu , keegi tõmbab sulle joone ja ma arvan , et see viis , kuidas ta seda teeb , on just see , et kui me jõuame kirja lõppu , siis me kuuleme , et oota , et okei okay, , oli küll hea ülempreester , kaastundlik kõik , aga ta on ka neelav tuli <laughs> . on ju , ja , ja seal , seal me nagu näeme seda , seda tasakaalu . ja , ja jällegi seesama mõte on , et kui keegi nagu püsib nagu sellises patuse pöörab selja meeleparandusele või tõele , siis ta , siis ta lõpuks ei vali jumalat ta lõpuks on ikkagi selles seltskonnas , kes ütle , kellele jumal ütleb , et hästi , sinu tahe sündiga . et ta on sellel , ta on sellel nagu tee peal ja mina ei tea , kust ajaliselt või , või see ei ole nagu , et mitmenda nüüd kolmeteistkümnenda patuga on nagu et kust need jooned tõmmatakse , aga ebrekiri autor tõepoolest on , on hoiatav selles osas ka ja , ja pääste on ühest küljest midagi mis , mis tõepoolest me, me peakõne ütlesime , sünnime igavesest seemnest yeah. , aga ka Johannes , kes seda ütleb , on jälle teistes kohtades väga hoiatav selle suhtes , mida me teeme . kui me teeme pattu , siis on meil ees kosta , siis me parandame meelt , onju , me ajame oma asja õigeks . päästame midagi , mida me ka suure värinaga mm -hmm. nii-öelda hoiame sellest , hoiame sellest kinni ja , ja , ja tahame selle täiusi poole kasvada . nii et äh, mina arvan , et äh, noh , mind lihtsalt kurvastab see loogika selles mõttes , et keegi tahab kuidagi napilt pääseda mm . -hmm. Yeah. et siis me tegelikult ei ole nagu jõudnud selle jumala nagu poja ja tütre staatusesse , kui jumal armastab mm . -hmm. sest kui mina olen õppinud tundma seda kohtunikku , seda kuningat , kelle ette ma ka lõpuks oma elus lähen äh, aru andma , siis mina lähen armastava isa ette mm , -hmm. tema ette , kes äh, , kes on minu eest surnud ja ja kui ma teda nõnda tunnen või õpin tundma mm , -hmm. siis ma ei taha minna teises suunas , et teha nagu miinimum selleks , et napilt nagu kuidagi sealt kuninga eest siis lõpuks läbi saada . sellepärast ütleb Johannes , et , et , et meie võime julgusega minna kohtupäeval , sest me oleme nii , nagu tema on mm . -hmm. ja ja kristlasele selles mõttes on vaja oluline , on oluline teada , et , et , et kohtupäev või selline aruandmine tuleb . aga siis ei hakata mõõtma meie tegusid onju , aga siis meie lähme nii-öelda selle armastava isa ette , mis ei tähenda seda , et me võiks vahepeal elada nii , nagu me tahame , sest sest kui me siis armu ära kasutame , mis meile antud on , siis me siis selle isaga võib natuke teine jutuajamine tulla , aga äh, ma mõtlen , et , et , et keegi , kes , kes nagu tahab seda nappi pääsemist ta tegelikult ei ole nagu juurdunud ja jüngerdatud hästi selles , selles poja või tütre seisuses . süda ei ole lõigatudki . et mõtle , mõtle , kui , kui minu , kui minu kolmeaastane tütar mu käest küsiks , et , et isa , kas on võimalik , et ma ühel hetkel ei ole su tütar ? mul oleks tõsine mure , miks ta üldse nii mõtleb ja tõepoolest , mida me võime teha , on oma elus öelda nagu noh , Araabia maades juhtub küll , kui sa midagi teed , siis ütled , ma , sa ei ole mu tütar enam või siis tütar ütleb , sa ei ole mu isa enam . me võime selle kunagi teha , aga üldse , kui , kui kellelgi mõtle , kui valus see mulle oleks ja ma arvan , et et , et keegi , kes on nagu saanud kristlaseks , siis ma pastoraalselt aitaks pigem temas juurutada seda identiteeti nõnda , et ta kunagi ei tahaks üldse mõeldagi , nii et mis on miinimum , mis ma saan teha , et kuidagi napilt üle läve pääseda mm. . ma mõtlen , et vahel me ei, võib-olla tänapäeva kogudusel on vähem pilt sellest , mis on päästetulemus . et kui me loeme Uues Testamendis usukangelastest , siis midagi öeldakse , et Mooses valis selle kuningriigi , mis ei ole inimkätega tehtud ja Jeesus isegi läks ristile siis selle rõõmu eest , mis on nagu meie ette seatud mm , -hmm. et um, miks ikkagi eesarv selle supi Leeme valis , oli see , et ellu jääda . siin maa peal ta vist isegi ütleb midagi sellist , et mis sest kasu on , kui ma ellu ei jää . et kas meie tänapäeval vahel valime patuse elu selleks , et nii-öelda ellu jääda , nii-öelda hästi ennast sellel hetkel tunda ja unustame ära selle jumala au , mis meie ette on tegelikult seatud . et kuidas selle poole pürgida , kui me vaatame Paulust , et ta ütleb , ma unustan kõik üle , ära , et kõik Jaa. ülejäänu on prügi , pühkmed just. selle nimel , mida ma nüüd tunnen no . Paulusel oli lihtne , ta oli sinna kolmandasse taevasse tõmmatud , seal ei olnud nagu küsimust onju <laughs> . ta nägi kõike ja teadis kõike ja oli juba valmis selle nimel kuidas... kannatama , aga noh , tegelikult see on tõsine küsimus selle , selles mõttes , et kuidas inimesele projitseerida seda , seda , seda isa , just , isa ja, mm. ja tütar või isa ja poja suhet sellisel viisil , eks ju . et see peab ikkagi kogemuslik olema või Mm -hmm. või kas on ? nojah , see on no , see on, on püha vaimu töö , on ju , meis see , et ta , ta tunnistab meie , meie vaimuga ja see , et me Jumala , Jumala lapsed oleme . aga ma arvan , et see on jah , kogemuslik . see on ka selles mõttes seotud konkreetselt pühakirja tundmisega mm , -hmm. et, et , et mõnele inimesele see on väga suur kasu , kui võtta koos temaga piibel lahti ja näidata , et vaata , et kui sa olen meelt parandanud , siis jumal ei ole mitte isegi andeks andnud ainult , aga ta , ta ka unustab selle . on ju , ja , ja , ja mõni pole võib-olla näinud neid ridu ka siin , siin pühakirjas , aga lõpuks on see pühavaimu töö , mis sellise lapse seisuse ja identiteedi nagu meis loob . ja kui see on loodud ja kui see juurdub , siis , siis me tegelikult oleme trajektooril , kus me aina kasvame sellele armule lähemale roomakirjas ähm, Paulus ütleb õienduspeatükis , et see on arm , milles me seisame mm . -hmm. <laughs> et see on justkui nagu see , et , et sa jah , et sul on nagu justkui vabadus sealt nagu välja astuda , aga ei , et me seisame siin mm . -hmm. mõtlen Sauli näidet , et , et Saul ja Taavet , eks , et üks , mõlemad on kuningad ja , ja ühelt võetakse , teisele antakse kas on nii , et , et ka Saulil teatud selline , selline armupiir täis sai , noh , me tõenäoliselt võib nii öelda , eks mm ? -hmm. Mm -hmm. et ta inimesena ka lõpuks ju noh , suri üsna , üsna nagu kehvasti mm . -hmm. aga see , et temalt kuningriik ära võeti mm -hmm. ja ometi alguses oli ta ju jumalale ju meelepärane , et , et kui sa seda poolt ka nagu avaksid mm -hmm. Sauli nagu konteksti , ma mõtlen . sest see on , ma , ma tahaksin lihtsalt veel vabandust ennem ütelda seda , et see on vaimulikele juhtidele võib-olla me oleme rääkinud nüüd tavainimese tasandil , aga kui vaimulik juht mm , -hmm. nii nagu Saur näiteks . nojah , sellest , seal võiks jällegi võtta ühed teised kirjakohad lahti ja , ja peatuda ja see oleks si siis selle võrra selgem , aga ütleme , mis on võib-olla inimestele tuntud seal loos on on see , kuidas Saul oli , on ju selline noor ja ilus ja , ja autor ka viitab nagu sellele , et ta on , ta on see ideaalne rahva valik . ja Jumala on see , kes tõepoolest ütleb , et jah , okei okay, , võiame , võiame tema , paneme ta kuningaks . ja Taaveti puhul me loeme , et , et tema on see Jumala nii-öelda südamevalik , on ju . et , et see ei ole nii , nagu inimene näeb , inimene näeb jah , mis on silma ees , aga Jumal näeb seda , mis on südames ja , ja selle südame pärast äh, Taavet on jumala valik . ja see kõik nagu tegelikult on seotud <laughs> viienda Moosese raamatu äh, eeskirjadega , mida Toora andis Iisraeli rahvale , ikka peatükk seitseteist , kui ma ei eksi , kus , kus ta räägib sellest , et , et kuidas , kuidas preestrid , prohvetid , kuningad , kohtumõistjad saavad oma rolli ametisse , seatakse ja prohvetiga ei ole küsimus , selle ütleb jumal , kes ta on , jumala kutse otse otseühendus . preester ei ole ka küsimus , see vahetatakse inimeste hulgast , aga ta peab olema on ju leviit , seal peab teatud sugupuu olema , okei okay, , ka ei ole küsimust . nüüd , kui me jõuame kuningani seal , kas tahab lugeda kodus järgi , siis kuninga kohta on justkui nagu fifty-fifty või seal selline reaalsus , kus rahvas valib , aga jumal kiidab heaks mm. . ja Sauli puhul me peame nagu algusest peale seda küsima , et okei okay, , et kas nüüd jumal kiitis nagu lihtsalt alaliselt sellepärast heaks selle , et okei okay, , rahvas valis . ma näitan teile , kuidas , kuidas , millises kontrastis on teie valik ja minu valik või siis me vaatame just seda poolt , et jah , ei , jumal tahtis ka , et Sauli see asi välja tuleks hästi , aga ta kasutas teatud asju ära ja , ja , ja siis , siis me peame vaatama neid salme , kus , kus , kus me saame mõõta seda südamehoiakut ja seal on huvitavad lood , seal on lood , kus Saul tahab Taavetit tappa , seal on lood , kus Taavetil on võimalus Saul tappa ja , ja see , kuidas keegi nendes lugudes toimib seal , me tegelikult näeme seda , mis trajektooril ta nagu on . jällegi siinse trajektooril ei ole see , et , et kas keegi läheb põrgusse või taevasse , me räägime sellest , kes saab Iisraeli rahvast juhtida kuningana . ja , ja seal , seal me näeme , et , et Taaveti süda oli õige koha peal ja Saul oli kõrg ja , ja pani vastu , nii et ta, ta trajektoor selles mõttes oli , oli paraku nagu kehvas suunas , aga äh, aga jah , mina elasin ka Saulile kaasa , kui ma tema lugu lugesin , et , et sest noh , seal on ka teatud siirus ja kuidas ta seal poisina neid oma isa , isa karja , kes kaduma läheb , otsivad ja , ja isegi Samuele ja tema vahel mingil ajal on täitsa selline kena mentori ja jüngrisuhe ja ja mingi , mingi vahesaul ju ka valitses sellise täitsa jumalale meeleparase käekirja järgi mingid aastad . kui nüüd tulla isikliku tasandile tagasi , vaatajale võib-olla hea kõrva taha panna , millised on piibellikult sellised nagu tärminid või , või lakmuspaberid või momendid , kus sa peaksid tajuma , et sa hakkad healt teelt kõrvale minema ? jumalad sõna ütleb , olge pühad , nagu mina olen püha mm. . armastage Jumalat üle kõige yeah. , kõigest oma väest , kõigest oma jõust , kõigest oma hingest . ja ometi me tahame oma supile end ka kuidagi süüa vahel , et kus me tunneme , et hakkavad punased lipud hoiatuseks tõusma . jah , mul ei ole midagi peale sellesama saate alguses mainitu öelda , et , et see südamehoiak , kui me kujutame ette ennast kuninga trooniruumis , siis kuidas me seal oleme seisame , kuidas me oleme suhtes Jumalaga , kas meil nina püsti või nina pikali . ja ka see , et kas me näeme temas tegelikult selle kuninga ja auväärse staatuses taga seda armastavat südant ja armastavat isa . ma arvan , et see ongi . see ongi see võti nagu , nii et sellepärast ma tahtsin , et , et vaataja nagu kujutab seda ette et , kuidas ma olen Jumala ees . Ja kui me kujutame seda praegu ette , siis sellel päris hetkel on palju vähem üllatusi . et on vähem oluline , mida sa täpselt tegid täna , kui see , mis su süda selle sees , kuidas ta reageerib . jumala, ah, jumala ligiolule ja korrektuurile . võib-olla üks natuke võib-olla kõrvaline , aga räägi sellest , mida Uues Testamendis silmas peetakse , kui räägitakse , et me näeme aust palgest palgesse nüüd ja me oleme transformeeritud pühavaimuväe läbi mm . -hmm mida see tähendab isiklikult ? okei okay. , jah , siin saab mõnda kohta minna , et üks on Johannes , kes , kes räägib seda , et vaadake , millise armastusega jumal on meid armastanud , me oleme jumala lapsed . ja , ja veel pole päris nagu selge see , kes me oleme . aga siis , kui me näeme tema ilmumist või kui me näeme teda , siis saab selgeks <laughs> ja või võib võtta ka korintse kirjast , kus , kus Paulus nagu räägib sellesse , ta võrdleb seda , kuidas Mooses tuli mäelt alla ja tema pale helendas , et ma ei tea , kumb koht sul nagu mõttes on . ilmselt see jah , et ilma , ilma loorita meie nüüd näeme . katmata jah mm . -hmm. ja oleme trans- , muudetud tema aus tausse mm . -hmm. oskad öelda , kus see koht on ? see on vist esimese korintse peatükk , aga seal absoluutselt see , seesama mõte , et üks on see lõplik reaalsus , kus me päriselt näemegi , kohtume Kristusega ja siis me päriselt näeme , kuidas tema on . aga teine on ka võib-olla midagi , mis aitab meil nagu sellisel vaimuliku kujunemise teekonnal siin , et , et , et tegelikult see , et otsida tema palet yeah. ja see on midagi , mis on selleks eluks ja otsida tema palet ja , ja veeta aega nagu jumalaga palves , osaduses teda kiita , sülistades mida rohkem me peegeldame seda taevast olukorda , kus me oleme trooniruumis , seda rohkem me kasvame selle poole , kes me mm -hmm. peame olema lõpuks mm -hmm. selles trooniruumis , nii-öelda mida Johannes ütleb , et see , kes me päriselt oleme , see saab siis avalikuks . ma ei tea , kas see on loogiline , me kasvame nagu Kristuse sarnasuses läbi selle , et , et me vaatame teda siin palgest palgesse yeah. läbi ususilmade , kuna see füüsiliselt me ei näe Jeesust yeah. aga , aga me veedame temaga aega , me kasvame temale lähemale . ja , ja , ja tegelikult sellega liigume nagu sellesse reaalsusesse , kus me päriselt näeme teda palgest palgesse mm -hmm. ja siis enam küsimusi ei ole <laughs> . see ongi osadus , eks ju , see pühade osadus ka ja jumala pühavaimu ligiolu meie keskel , mis õpetab ja , ja puhastab ja, ja peseb . ja sellises osaduses ma soovitan luge- , lugeda apostlite tegude raamatus just neid kohti , kus see sõna arm tuleb esile , sest seal on see kogukondlik nii-öelda armu kasvamine mm -hmm. ja kui nad seal palvetavad ja keegi satub vangi ja siis nad ikka tulevad kokku ja ülistavad , siis meil on tihtipeale need fraasid seal ka , kuidas nad armu leidsid mm , -hmm. kuidas nad armus kasvasid wow. ja , ja see on , see on see kuninga soosing , mis on siis nagu eh, noh , mitte siis lihtsalt kohtumõistmiseks , aga siis selleks nii-öelda tõeliseks nagu kuningriigi eduks , kui nii võtta . et sa , sa kasvad ka kogukonna ja kogudusena nagu sellesse reaalsusesse , mida , mida , mida taevas äh, ühel päeval kogeme . suur tänu sulle , Indrek Taavet . me oleme sind päris hästi pommitanud ja väga head va vastuseid ja materjali saanud . täname ka teid , kallid vaatajad , et te olete meiega olnud . järgmisel korral me räägime teemal , tõeline või tehisintellekt , seniks nägemiseni . hea TV7 vaataja , meie ühine missioon on levitada jumala lugusid üle terve Eestimaa . kui soovid , et see missioon võiks jätkuda , siis julgustan sind toetama TV7 tööd . TV7 saated jõuavad vaatajateni ainult tänu annetustele . oleme tänulikud iga rõõmsa andja eest . olge õnnistatud .